Idola Marathon along Dorbaguri Press Club Asaihem Kang Pupon. Bangkri Kitam Ronga Sarkar Bianglong Ronga Sarame KARA along Ben Kachikantu. Aprangsi Karbi Life Abirta Kilangver Arab do Anapan Sitami Nilihin Pen Kardom ng Pajir Iklo Kardom Pini Adaba Birta along pen Nili Sami Reng Mirti Mopi Totang te Pini Adaba Birta ang ton pen Arjuponikha Lasonsi Karbi ang Ronga Sarame KARA atop Bisar Kidar Arona Tangki Klem Kinam Mining Samse Pura Rong Krikitom Aronga Saratom Perangkia Mai Pen Karbi ang Ronga Sarame KARA along pen Kachikang Manalam te Perangkia Mai Pen Alam te Tuklangpon Lamki kithenai plote longle lapen arlo so lamki henlo lasonzi kidamtang arwo chiklo ni phaisir cap ani karbi cruiser chingro mai KCA lapen inglong kiri sports club angbong longle ka chichia lamki klanglo bangso lamki ke pangsai jia phanpura karbi anglong ronga sar mai KARA atompen aphong mei phaponlo bonda ahok akang sai pichek chedet lapen bisar kidar arona tangke choklim kalidat ajok rong krekitom aronga saratum KARA aphan ning kang samse pen chupaklang ponsi KARA longpen kachakagdun lasi labangso along le alam kya puthak karbi anglong autonomous council CM Dr. Tuiram rong hangapan nang sai pidun vek thaputa KKCM pen perangkia thengno lamthe chupaklang pon angparta bangkre kitom rong saratum karbi anglong rong sarame along ke dodun thekthelo lasi karbi rong sarame along si dodun poputa perangkia mai along bangkre kitom arong saratum lamthe chupaklang pon kardom pini Perangkia mai kidu nangkok abang kalapulo perangkia tum han chopalo athemane tum hala long kiria hawarlong kekesia hawarlong along lelam lachala bangso hawaralong nitum chekroi sar si hala bangso ta dimaklong kado wechi thik pamelo hala bangso ka chekroi bangkel hala sports complex patuma bang apranga president bangke nangtum tangte nangtum hala puge cherainoi walam the nang chakdera pichi ado ko we apisi rong sa tu chingrum do me senlo te pusi alang litu bange suhita pilo tamene tu mo phat bang hala sorni chingwailo pajurun edet lo la karbi anglong rong saramai tumbang lamthe paju thek del hachuta lama che la pokali lo tangte la longle nang ipidun nanga chikroi dun atum hem kim nang puka chikroi dun atum rong sar tumang chi wang pet nai pusi nang pudun asine tum ke sie pen si than tholo janang tum te chingwai no ni tum ke sie pen bangke hadang nang dun delo athema hada ka chingwai ke paraya teng la che pini abangke la si kabisara chok che puchineli arjudun lo la si nona bangke neli ako kadu ka wela alang litum ta dam dia ko si ladak mai hong long alang litum che thanpo alang litum pini mai ke neli kini dunde kopi ko sonno ne pini ke chingwai lam the bangla si ronga sara tum pele nang pati thanthona ramai tungena putuke nangtum sui bisok che nangtum pini ke atarik ani cicini ma pusinil tum hanapu anke nilitum ke pini ke bang an inut pinawan pute sui cipita nutin ani ceprek pu tangte alang tum ani siat cipiat nei pute mai meeting ani puson te cipiat the setame nilitum ke ani bange hala sui cipita rosa pini sonili dampo pinap ke dampo pinap dik dampo ontela tarik isiwet tong duima mate ning tong duweji lasi la solama ke alang litum kalbelong rong saramai tum ta nil tum pan isi kosonsi latum ke pabholima pupansi nil tum pan nang purong lu lasi nil tum ke ahok lu nil tum rong sar tum ke anutin ta kapurhita komo mate cicini adhek tum ke sitame ani wangke ke wang hola pinison inut suina antbo penapson ho long plek dam poplote ani siwata sui long pejima anke alang litum nang putulo anke ani si veti sui chukuri nei tem chichi nei lake nangtum police along sonte nangtum ke jail che thap nang puta nang pu setame niltum ke alang tume ke ther khap pen si nangtum ke endam pu setame netum bang ke ther khap le ke bang gali niltum ke aron barim kaching hon ke claim ke dam me henu setame aron barim si niltum ke pini aron barim mateng si niltum ke choklem nei chodam nang yi aprang panta niltum ke chedon et si niltum ke so teng amang si niltum ke claim ke dam misen mi et nang yi pu si niltum ke non puta chedon bom la si alang litum ke nang pu son po ong rut la si pini amai ta niltum ke central committee karatum ke
amai pajut uni ma pu niltum bandana pajut je niltum rong sarwang pakta alang tu me suji nang tung pi chok che pu sinang purong na sinte la so suji chok che pote ani si mai ke dole suji kurili 1 tarik pote 1 tarik kali 2 tarik 2 tarik kali 3 tarik kali ani wangsi pinison ena point long pinabdik son ena point long te amuni ba chetong nei pu te hala suji tong dorkar ma ta muni tong dorkar lo alang tum ta chini nei mati seta me amuni sino pinge wang pak lo do ana muni ke nilitum suji chipina ye chewang lo la si alang litum bang alam na pajut pinai pu nilitum chepudun lo ta pajut tekhe cm long le bangso ke mu ke si tum bon hang pon tum ho dak cm no si so alam mang nilitum chepajut dam pu ante cm long dak ti ai nei alang litum pulo rong asartum si long le ahem putang de la rong sartan chepajut un pu ante pi posi pi ne central committee tum nilitum panang pajut un edelo nang pajut kok nei pi ni alam si klar dak penang ninje tu nai mati ta klar dak pening je ke mo cm lo ne damra ke se pan tu panang tum pan ke matro suhi kalima kalang ma pusnang encho pusi alang tum son si nil tum pantanang nang pu la si pinike dil ke inota aju rekte ekdom ingreng vung amat bang chetana lam ta hok ne chubai ne nir ke chinin de la la se ase pathe pikni lam ne je nil ke ni nu thongjong pata hadak ta nil ke ning je dula la si alang litum kaning je bang ke selong celang dun ta celang ri pe celang menil ta celangan tang bang lu setame ke selong celang dun setame tate itu namune heno pota kadu hen mune heno plai ma heno ne mati netum rong satum heno ne ji mane heno tum ma heno po ladak all di kadbiang long setame amunit kemetum ta dolo heno tum ta dolo ante kadu kadbiang long munit me pet ji ma heno pet henu et emati mikemi tadu khainu tadu mati lasi nilibange alam ta than thego elo la puan vet lo nilge elam theta ansing ton kok lo kardom no alam hala dak alang ton ball football khilaya dim ki biadim aplang hodang sumpu pa komiti ke sia komiti tempan pu long kiri hawa amai tum komiti tempan selang pesi asolong le cepek lo alang li rotom kam saling hai si bini ne chiri ne lo le pek pura tum ha mi tha do mo mi tha ron ko te pakle mana bu chiri ne lo pek ko pula li mukhe ban ye dek lo la si la so long le bang ke pek si ni tum ka do wa ra ta chi tong lo rong sa do an chi tong lo sia bina yi than thili ham phu mugang ji ba me ne tum ham phu mugang than thili long kri long hai tan tum chi pa me ak bi lo na ben sia la ku sa man da men en lo amen da chi to ra da men en lo ingke so hem bangke hala kurusa pan ning dog de langli verson le pan ning dog de masi long le ta pek te lo amuni pan tan ning dog de lo long le ta chi chi pek te lo pot nang tum rong sa jong si dak bang kre tha ma rong sa da na ti kon ko thon pe na ti kre pe ba te rong sa te ban tha kunang pulo hala kara ko rong sa me tum nang pha lo asini tum bang pe si bang kre tha mani bang si chepak lang lo ta me so arong sar ti tong pet na ning sam se si nang kaman tu tare si dak si ji kuri lo nang kaman tu ni si dak si kuri lo nang dak si kuri pe no kuri to ti ba milai tha la ko si ji kuri tu nang la milai le pata la ka na si gali bang se ja ko to pa ta de so se na puro la si do tu ni pu no jar wo nang ne lo na le tum in thok tang lo a le po a the po ka bi hiya e le ron si tang si ya ka kle phyo ya posi long le pe gi pe ta men ni tum rong asa bang kre thom dak sia ki vek dak hem phu mu krang tham thi le pan chak pi le dik men tum rong asa pan bang kre thom han na du si i tu jing le du ban si pi pe ta tu je men nai nang ka ni tum rong asa pan na du je pin hala kulu sa chok che ma ka de ve chok che ni tu ka de ve chok che ke na tum ka be sa la chok che la gi la posi na tum pulo na tum chok pe yam po hola ni khin na ka ban ni na tum dak siga klian ni le na tum si jikuri akali hala kumuti tum na rong hem dan si swi and number ide po na tum chok pe yam po mu siam na pang sai na siam na so lo pon la bu ni tum na puro na pa jur ni de ka sin ni purang lo ton de me lo na tum siam na pa sai puro siam hem ti pon na no ka bi hiam ma ji phong na ne bang na sai pu na tum rong po ni tum rong po eta me siam ta mu ma tha tum de na tum bolong le pu la si na tum ke me sa na kam ba mi thang ya ti yang ke
long le phelang ma sim hong ko na mana pha chai ni itum ka biyan wo sa bi bijitul pesari bi vera also ti beijing ti ka chok che bo na tu da football adim da bino bukai es ke se fa na picture na mi sen po ta na tum ka do ve ra fa a ji pin po itum da hem phu mu ka so than ti la so po na tu chok che te ma na ba bisa na ni tu chok che te ma na ba bisa na ko si ni ke hala lang tum kara pu rong sa me a ke the ding bang li da man ni tu son sin ni tu rong ton sin la te kang ton ka dong News Report Karbi Life. Bangso Hut Dorbaguri Press Club Pomchun Bangrang Sinabe Assistant Secretary Andrew Hansi Financial Secretary Robinson Killing Kazironga Incharge Thompson Terang Sport and Cultural Secretary Roelson Rongpi Office Secretary Risan Ingti Assistant Office Secretary Edwardson Pro Babu Terang Atompensi Saihem Kangpolong Chetong Dunsi RDGP Pon Lapen Halapu Dola Marathon Committee Chairman Mongol Singh Terangpen Kaning Jepon ke Dorbaguri Press Club Ansusi ke claim kidam Kimisen Japhan Ansusi claim ponangla Dorbaguri Aradaphan Kiduki Sungpen Danglok Abirta Tami Kepaklang Pon Verjiaphan claim ponang Jiputa Ning Jepon Lasi pini nitumla Dorbaguri Press Club Asaihem pini nitum kaching pu ponong lage ni tum kadogo we Dorbaguri Press Club hanla bangi si milestone son la bani tum pini bangke arni ke thelo pini bangke ni tum ningarong arni lo people of platang ni tum ha 2021 aning kan pen tum hang pathek plot pen ni tum ilongna same thir klong misen asai hema be same pini bang ni tum dak la dolamra main town long mala dak dagrong pharhem mali dak malin long principal sir alang litum aphan litum chingki chi than penang litum phan chuning rating pen litum phan CSI hem misen pen litum phan nangi pek pon thega pot alang litum phasta minitum Dorbaguri Press Club kremra peda korti la pen litum la president secretary hin pesame alang litum phan suri ningkarong la pen alang litum phan kurwang thu la pen kachuros tami pajir ponlo la sila pusona sai ni tum pini Dorbaguri Press Club sai hem kaching tu ponong lok la bangke ni litum jasimen litum ninga chithe ni tum long president do la bangke registration alang li ni tum phan nangke japon ating pen si pini litum la pusona sai office bearers pen litum phana chingwai ponlin si litum la pusona sai angdeng litum claim na litum la son pachunang polang ni nang thanting pen litum pini ka do we chingwai pen la pusona sai ke pachun palong la bangke ilituma president alang li registration pha sami tum ka do we sami Dorbaguri Press Club krena pe korte to astami alang li phan ni tum ninga klong pen chorolo la pelang li phan sami kurwang tho pajur tholo la son thak se pini la pusona sai nilitung ke pachum palong lok la bangke Dorbaguri ang kang along ke do officers pen chenglok la dak top leaders pen chenglok business pen chenglok la pen pinang an ke thege ding tum astami ni tum Dorbaguri Press Club phan nanga ching khondun pen alang tum ka do be tum astami ni tum long dihina hin punon bidia hin punon kichu na son astami alang tum pensini tum phan ni tum hanang chirap dun pensini tum la pusona sai ki pachun longlo Dorbaguri Press Club abitung atum phan akero paper pig lo pini Dorbaguri Press Club pini anba ke 2021 pe lona 2025 anla kan ke thom kan pli running anla apen puthot alang letum sai hem alang letum elong long ni riben non pini an bang ke ko final dak dolomara center lo mat puthot rong phar hem alang letum dak ko puthot labangso asai hem along ko lalang tum long pon thusi puthot pini labangso sai hem office kang pupon ajai megalong niliphan ke pha pen ko labangso kapang pupon pu niliphan ke pha pon pon na tum phana kero paper pig lo pelabang so me long na jitong dun tum lamps chairman Kundor Phangchu lapen parta ladak etum nanglitum maifu teron rajasteron lapen parta kongchun bang rang be lapen nanglitum klebra petum panta me puthot akuna tum phani klong pen kardom pajiri glo pes kang pupon ke lalo niltum kat karlita dorsing tokbi alang li main pensi nilitum labang sos sa hem bangke impupon lo athe nilitum a press club along ya nilitum kaching hon a korte lo karlitang dorsing tokbi alang li pinangan Dorbaguri Press Club
upon je angsong kang thur upon alangli pina an claim lo la pen news ahin same dak dor bogriar lok long same je kidu kelak pendang lo to an news kemisena news alangli kapachethang aside ke claim bang thu pini ni tumlong abidat bang ke ni tum ning duglo la si la bang so office same alangli si kedam tang same alangli ripon lo same alangli ke manga kam nili tum puthot press club si dak president secretary pendang lo finance secretary la penda kajirong in church pendang lo ang to nili tum ching ki chingwai si nili tum la bang so sa hem bang ke nili tum thir thip asa hem bang non pon bang ke ni tum bang duar bog press club bang office bang ke long pon lo na si non dak duar bog riar lo galong je nili tum ang kang long kumane jong si je social media long matela press meet ke hang jia bang do pote nili tum along dak duar bogri press club asa hem dolo la se dak le nili tum along wang pen nili tum news same cpg pu atum do pote halang li tum same dak nang ka humri tame pusini tum ahim dan bangke chuning rupa News report Karbilai Pini adaba birta ke lapuan si kang tonpon iklo do me thak me kurang thu